Me recordó a Laro, amiga, lo siento. Brother, me tiene muy contento que se le trató de dar algo muy distintivo en este lanzamiento. ¿Qué más, mi gente? ¿Cómo están? ¿Cómo se encuentran? Nos traemos a Foxia nuevamente a nuestro canal. Ojo, estábamos trayendo antes una reacción que no la habíamos traído. Hoy traemos el nuevo material de ella. Me encanta, me encanta, me encanta. Esta es una de mis artistas favoritas del canal, sin lugar a dudas, que para mí es la mejor voz. Sale nuevo álbum, nuevo concepto, con nueva propuesta musical, con un tono de madurez, solo denotamos la vez pasada que la escuchamos, con algo de evolución instrumental, ¿no? Y hoy la traemos con una canción que es lo último que ella ha sacado con el lanzamiento de su álbum, una canción que se llama Don't Ever Let Me. Canción un poquito tóxica, mi amiga, ¿cómo así? A ver. Televisor de tubo, ok. Vamos. Eso vimos mucho en el anterior video, qué pena que lo vaya parando rápido, aparte es por el copyright, ya se entiende. Pero bajo el concepto que ella nos está pegando, que lo denotamos en la anterior reacción que hicimos de ella, se está pegando mucho a ese estilo de los 80s, 70s, hasta me atrevería a decir de los 60s, ¿no? Con su estilo visual. No solamente lo digo por el blanco y negro, sino su estilo visual, el vestir, ¿no? La escenografía. Vamos a algo vintage. Me gusta, me gusta, me gusta. Uy, me recordó a Laro, amiga, lo siento. Cuando están viendo el footage de Laro y sale la señora peinándose. Lo siento, Foche, te queremos. Ahí. Que la vimos hace poquito en la película. Brother, me tiene muy contento que se le trató de dar algo muy distintivo en este lanzamiento. Y es el buscar una identidad. No solamente una mujer que es espectacular en la performance porque te toca instrumentos, canta hermoso, sino la parte visual. Ustedes saben que en estos tiempos es importantísimo con respecto a que un artista sea muy global, ¿no? I see myself so clearly in the darkest night, but the dawn's inside. I can see the light, see it. I'm wide awake, I'm out of mind. I'm barely breathing, I'm alive. I wanna stay by your side, one and only testimony. When your hand to hold, let me see through your eyes. Dale, mamá. Me recuerda un poquito a Billie Eilish. Un poco. Ya, amiga, sal de esa situación. Sobrelleva la emoción, mami, por favor. No te estanques en esa situación. Anterior reacción, su merced, una vez le anticipamos su trácata y trácata. Eso también se puede volver un estado mental, ¿no?
I'm out of mind. Una I'm barely esquizofrenia, no mentiras. breathing, I'm alive. I wanna stay by your side, a one and only testimony. I'm wide awake, I'm out of mind. I'm barely breathing, I'm alive. I wanna stay by your side. When I'm falling. Interesante, porque tiene una mezcla pop, pero en cualquier momento también le metemos algo de rock and rollcito por un lado. Blanco y negro, bueno, nunca pasará de moda en nada, weón. Con respecto a calidad cromática, ¿no? De pronto, tenemos que escuchar todo el álbum, ¿no? Seguramente es la parte más oscura con respecto a producción musical que le hemos visto a Foxia, ¿no? A los planos casi cenitales que la hacen ver súper vulnerable. Eran las distancias, pero esos planos los volvió acá muy famosos Fate en videoclips. Bueno, honestamente muy interesante. Honestamente muy interesante. Creo que personalmente, seguramente habrán fans, pero personalmente no había visto esta propuesta musical de Foxia que sea más oscura, desequilibrada, esa cuestión del desequilibrio mental. Las ataduras emocionales, todo este tipo de cositas. Próximamente vamos a reaccionar al álbum, sea en Kick o en YouTube. Yo les estaré diciendo para que pues, se pasen, para que lo escuchemos. Que estén muy bien. Muchas gracias, mi gente, por todo, por la buena onda, por la buena vibra. Nos vemos en una próxima reacción.